deside. Pos Premie Minis, se pa enn eritaz familial sa. E asterla, ena le roi de l'Est, Anil Bachoo, ki pou dir zot kelke mo. Bann kamarad, nou tou kone sitiasion katastrofik dan sa pei la. Anerood Jugnauth dir ou so performans onorab. Si sa ou apel performans onorab, be ki apel vreman sitiasion katastrofik dan sa pei la? Sa se premie kestion. Enn moman, kan nou tou kone krwasans finn bese. Nou lepok 3.6, zordi 3%. Jugnauth amenn enn minis finans, li samem lom mirakile, li pou fer mirak, ki enn mazisien. Apre enn an, donn li koudpie, depi finans avoy li ayer. Apre li vinn dir, mo premie bidze pa ti bon, vinn dakor. Krwasans bese, investisman bese, investisman total dan nou lepok global ti apepre 20.9, li bese, li vinn 17%. Investisman prive sot 16 vinn 12%, sa osi bese. Textil regrese, tou kiksoz bese pe ale mem, Jugnauth dir performans onorab. Si sa ki apel performans onorab, nou swet Anerood Jugnauth bonn sans. Pei pe koule, li ankor lider. Li dir mwa ki lider. Kapav pe ferm so lizie, me li lider. Fini vinn sa lepok la, li pe dir ou li lider, pei an difikilte. Internasionalman, nou pe perdi nou repitasion, me Anerood Jugnauth ankor pe dir ou, mwa ki lider, mwa ki pou lid, apre mwa, Chokra ki pou rantre pou pran mo plas. Sa le papa sa sitiasion la, avek garson ki sitiasion pou ete, kamarad? Sa se premie kestion nou poze. Kouma mo kamarad dir avan mwa, va dir sa propriete prive pou li sa. Si twa to larzan, to dibien, to kapav partaze. Me nou napena Suntrust. Nou napena Medpoint ki dan enn lit so valer ti double, ti vinn de fwa plis. Nou napena lotel Sun, nou napena Maradiva. Nou pa ti gagn 42 milion roupi avek gouvernman lor nou batiman. Twa to'nn gagn tousala. E to ena kilo pou to vinn dir ki Navin Ramgoolam dan so kof-for ena 200 milion roupi. 30 an de sela, se twa ki ti fer Suntrust. Larzan la kot sorti? Mo espere zot memwar pa otan kourt. Mo espere zot rapel dan gro komision, dan komision de ladrog, zot rapel ti ena enn dimoun sot Phoenix ti al depoze, ti al dir kot larzan ti sorti pou li rann sa Suntrust la. Ou'nn fini bliye ou? 30 an de sela, 300, 400 milion roupi to ti ramase. Sa pa nanye. 30 an apre, Parti Travayis ena 200 milion roupi. Gramatin tanto, lakes, lakes, lakes. Ki ou ti oule? Ramgoolam ti pran sa larzan la, ti pran kot li, sa ti pou bon. Depi 1976, mwa mo dan Parti Travayis depi 78. An 76, premie fwa, ti koumans ramas larzan dan Parti Travayis pou fer batiman. Nou ti ena problem later, me larzan la ti la, nou kone nou larzan, larzan Parti Travayis. Azordi, gramatin tanto, nek koz sa, personn pa koz anpir Anerood Jugnauth, li bizin dernie dimoun pou li vinn donn nou leson de lamoralite. Pa bizin bliye limem, se lom ki ti servi enn fraz, li dir moralite napa ranpli vant. Se limem ki ti met laenn ant enn kominote ek lot kominote. Se limem ki ti tret bann kreol de demon. Zot bliye, koumsa vit zot fini bliye, kamarad. Limem ti dir ou, Koran ena insanite. Se limem ki ti vinn dir ou pli devan, bann Indou fer enn fet Sankranti, invit li. Get kouma li malelve, manier la, 87 an sa kouyon la. Li vinn dan fet invite par bann Indou. Li dir bann Indou ingra. To'nn manz zot manze bandi. To'nn manze, to'nn bwar seki zot donn twa bwar. To dibout to zourli, malelve, enn zanfan pa fer sa. E sa ou apel sa enn premie minis? Pli li pe vieyi, pli li pe vinn inbesil. E mo dir li onetman kler, letan finn vini pou li lev pake pou li ale, kamarad. Deziem, mo ti dan Parti Travayis an 82. Samem Anerood Jugnauth, dan lakaz, an prezans kat sink dimoun, ena de ankor vivan. Bann la dir li, sa Anerood, li ti lider lopozision, leker fer mal, pa zour Ramgoolam ti ata sa kalite la. Dir ou la, ou konn mo rev ou? Mo ena enn rev, zour mo vinn Premie Minis, mo ferm bolom la pou enn semenn. E samem bolom kouyon, 83, kan to ti beze, samem bolom finn trap to lame, finn vinn twa. Ni mafam. To pa onte? Lot, Duval, Duval ek li, gras ek Duval, to ti vinn Premie Minis, ek to kouma mwin lokazion to gagne, to anvi met Duval dan prizon, anvi koup li kou. Zot rapel, zot pa rapel? Lot, gras ek Parti Travayis, to'nn ti vinn o gouvernman, mo rapel, mo ti sekreter zeneral, e laplatform, mo pa koz manti. Mo rapel sa tan Boolell ti lider. Jugnauth so gouvernman pe koule. Kat depite dan prizon andeor. Jugnauth apel Sir Satcam. Sir Satcam pa ti pe kondwir loto sa lepok la, mo ti al ar li. Ena enn kamarad andeor, li ti ansam ar nou. Jugnauth sipliy li, Satcam, tomem to bizin sov nou gouvernman. E samem Jugnauth, enn an avan ti fou Boolell deor, fou Parti Travayis deor. E ti dir Parti Travayis an 85 dan dustbin de listwar. An 86, samem Jugnauth apel Boolell, trap so lipie, Satcam, to bizin ed mwa. E landime, Satcam bliye tou, rant dan gouvernman, Travayis rant dan gouvernman pou soutenir so gouvernman. Me mwin lokazion to'nn gagne, to'nn bez Parti Travayis so lider. Poz zot enn kestion, so garson Chokra la ki mo abitie dir li, pou mwa li enn nikama. Sa garson la, li perdi eleksion 2005. Si pa ti ena Navin Ramgoolam, inbesil, to ti pou eli dan Moka. Se Parti Travayis. E kan Travayis perdi eli, eleksion parsiel, zot bliye, Travayis perdi eli, li pran paviyon rouz, li dir foto. Ni makaram, apre to koumans tourn kont li. Mo poz zot enn kestion, kamarad. Ou kapav kont enn politisien, se ou adverser, me seki to ti fer avek Navin Ramgoolam kan li perdi eleksion? Ek enn imin ou kapav fer sa? De bliye tou seki boug la finn fer pou sa pei la. Bann la pe koze Travayis, Ramgoolam ti fer pei la bankrot, ouver lizie, gete kamarad. Get sa kantite travay ki linn fer dan sa pei la. E mo dir zot, si ti ena 8 zour dan enn semenn, toule 8 zour nou ti pou travay. Get linfrastriktir sa pei la. Se Ramgoolam ki finn moderniz linfrastriktir sa pei la. Zot Beau Bassin, zot al lopital sivil. Eski lopital sivil ti koumsa mem avan? Ti ena bardo, tol, koule. Azordi, 1.8 miliar roupi, enn zoli bizou finn donn zot. Lopital Candos, lopital Lenore inn depans 200 milion roupi, lopital FAT inn depans 300 milion roupi. Nou kapav ferm lizie pou dir zot konbien lamone dan lasante Ramgoolam inn depanse. E zot pe dir boug la finn fer bankrot sa pei la. Mo rapel ti ena enn tifi an 95. Enn tifi, li ti gagn problem dializ, bizin fer dializ. Gouvernman Anerood Jugnauth dir, nou pa pou kapav donn li dializ, sa lepok la ti ser, zanfan la, laz 15 an, mor, Malini Popia. Ramgoolam ti fer, ti pran parol, ti donn parol kan li vinn Premie Minis. Personn napa pou soufer lakoz dializ, mo pou fer dializ kado. Zordi la, se enn milie, ena 1000 dimoun pe gagn kado dializ. Sa osi oubliye, sa osi oubliye. Avan ti pe gagn 200 000 roupi, Ramgoolam ki'nn ogmant sa. Ou linfrastriktir ou pe isi la, ou anvi al Grand Baie, ou anvi al Grand Gaube, ou anvi al Lenore, nek rant Ebene, dan 15 minit ou'nn fini rantre, Terre Rouge, Verdun. Tou finn fer, mo pa kapav dir konbien semin finn fer, konbien pon finn ranze, soudan sa batia, manter, sa konferans de pres, li fer konferans de pres, sa mem dernie dimoun sa kamarad. Ou kone, dimoun ki konn li, mo konn li mwa. Dimoun ki konn li, regrete ki konn sa, e dimoun ki pa konn li, dimoun ki pa konn li, regrete ki li pa konn sa inbesil la. Kamarad, sa boug la pe vini, ou kone, minis, ou apel sa minis, li pa mem konn ABCD ki manier diriz enn pei. Li pe dir, mo ekout li mwa, selman ki ou al perdi ou letan ek enn malprop koumsa. Li pe dir, Ramgoolam so gouvernman, NDU ena 1.5 miliar roupi det. Ek inbesil, to pa kone ki manier diriz enn pei. Inondasion inn tape, dimoun mor. Ramgoolam pa Anerood Jugnauth, li pena leker Jugnauth, Ramgoolam ena leker. Li pa gete pou fer kiksoz. Lerla, dan emergency, inn donn nou lord. E si nou depans larzan, fode Minister Finans finn donn so agreement. E kan ou koumans enn proze, fode fini fer pou ou peye. Me kan nou koumans proze, kan pe termine, kan to ena pou peye, tousala nou ti fini pran desizion. Alor, koup riban, to kontan, me kan ena pou peye, non. De gran piti, lezot, to kontan, me kan ena pou peye. Ke samem mo pe dir, ena inbesil, li pa konpran nanye. Kamarad, enn kiksoz mo pe dir zot, make, garde, seki nou trouv isi, li parey atraver Lil Moris. Rezion riral pa kapav dekrir sa senn la. Kot ou ale, partou dimoun dan zorey pe dir ou, bizin sanze, bizin avoy zot dan karo kann, kamarad. Me nou atann sa zour la. Mersi.